Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf baqdanae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef paerya daef keuv Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae mae. Jircoer ni yamya Miqyaer-euq tsawrmyanr mqmaq byav zarzir baoq hawr-eu saeqnganq saer huiqluf-ur. Aqmeq. Ngaq nae ngaeq-eu video deuq-anr narhaq-awr dzawgeuf luf-eu gaq-euq iqnyir deuq ghaq navluf-anr guiqlanq huiqdui dui mya de. Ghaq caw bifnaeq laf deuq-anr maqaer, guiqlanq sar caw naeq laf deuq-anr maqaer, yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq. Tiqghaq nav yawmuiq jawrshar maqdov jawrluf nar khawf, aryamq tsaq ngae kawrma-aer taqler luf-ur. Beular luf-ur, yawmuiq jawrshar dovlar luf laer, Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae guiqlanq shar caw ma. Aqmeq. Iqnan khawf muiq aryamq Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr biflaf-euq mirnae, Miqyaer-euq tsawrmyanr iqbaw saerlu-aer taq-aer ni ghaq laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, iqnan tsawrhaq tiq ghaq garkawv par janaeq mawf mir-a arlawr. Jarlif miqter gui kar-eu, Nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr nawr iqbaw saerlu-aer maqya aer ni ghaq-a. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq Miqyaer, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar. Ngaq-euq tsawrmyanr iqbaw saerlu-aer kurni gha-eu tsawrhaq-anr khaeqnaeq khavnaeq ma laer aertaq-euq mae. Jarlif heudeuv saqtif-awr taqpaq ghae-a. Iqnan mirtsaq khoertav tsawrhaq ghawqmya ghaq Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr bae aer ni ghaq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr kurni ghaq-euq mae. Tsawrhaq tiqdeuq nav-anr Sanqpaq Miqyaer yawkawr ma-aer lavsaef-eu uqtaf, yawkawr ma-aer yawfmaf-anr mirtsaq-anr nae bi irdov uqtaf, tiqdeuq nav-anr nar saflar paw bi irka-awr nae, tiqdeuq nav-anr nar naef saqdaq laf-anr aq-eu khawf jav-eu mae. Teumirnae gaq-eu nyir deuq, aqdui-euq daefzir lafkhoer shartif taq-awr yawzanr paq-aer nga arlawr. Baqlaqzir mirkhanq-anr tsawrmyanr dov duidui-eu dawqcar car-eu tsawrhaq, tsawrmyanr dov duidui-eu dawqcar car-eu tsawrhaq tiq ghaq jawr-eu mae. Aqyawf tsawrmyanr jawr kur nga ngeur nar-aq, Kaqzurzanq laer kur mae. Kaqzurzanq laer kur mae. Ngaq jeq maqkur lawr nya nya arlawr, aqcawq dawq nae boftaq baqdanae, Kaqzurzanq laer kur-eu heughaq tsawrmyanr dov duidui-eu dawqcar car-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Teu-euq baqdanae, tsawrmyanr caevdov baqdanae, aqyawf nuima huiqlar-euq mae. Aqyawf janr-eu nuima anrlar-euq mae. Tsawrmyanr dov ngaejawr pyurshuir-awq javlar-euq mae. Khanqsaer javlar-euq mae. Teumirnae yawqhar yawqha nuima huiq-eu khanqsaer jaev-eu khoer anrlar-euq mae. Tiqnan-aq, Baqlaqzir mirkhanq-anr dawqcar car-eu bawq-iq huiqdui dui-eu tiq hmq janr-eu mae jeq. Huiqdui dui-eu khoer hmq janrluf ngae, aqyawf yahawq pawqyo aqlaf-anr dawvtaeq-awr nae yahawq pawqyo dawr dawr jawr-eu mae jeq. Yahawq pawqyo dawr nae laer suv nae-euq laer poeqdov ngae, yahawq uqkhoeq suv-anr nae poeqdov ngae, yahawq uqkhoeq aqyawf nae baw ghae-euq khoer aqjox-aer nga, Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq nae bawdov ghae-euq yahawq uqkhoeq heu nawq-euq mae de laer aernaeq mae jeq. Iqnan tsawrhaq ghawqmya ghaq arlawq aqyawf taef maqngeur. Yawqha yawqha khanqsaer javlar ngaejawr Miqyaer-euq tsawrmyanr iqbaw saerlu aer-eu jawrlar-eu mae. Yawqha yawqha nuima huiqlar ngaejawr Miqyaer-anr bae iqbaw saerlu ngaeq-eu javlar-eu mae. Khoerlof durni, Kaqzurzanq laer aer-eu heughaq jeq, aqyawf yawf nuima huiqlar taq baqdanae janr-eu baqdanae, yahawq pawqyo dawrkuir dawrkuir-aer jawr nae, aqyawf nae dawrkuir-euq yahawq uqkhoeq khoer bawdov ghae nae Sanqpaq Miqyaer-anr bae, yahawq uqkhoeq heu nawq-euq mae de Sanqpaq Miqyaer-or laer aernaeq-euq baqdanae, aqyawf aryaq nymr nymr laer, aqyawf 31, 32 heu yawkaq-anr bae-euq nargawr gawrma tiq hmq nyawqlar nae yawkawr ma-aer shir mae laer aertaq-euq mae. Gaq-euq nyir deuq-or, aqdui-euq daefzir lafkhoer Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr yaeqbawq saerlu maqya aerni sartif taq kar-eu. Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr yaeqbawq saerlu-aer maqya aerni zanr kar-euq. Aqduimaf mirtsaq khoertav daef daef-eu tsawrhaq deuq, Kalizaq ghawqmya ghaq zanrdawq khofdawq yawoer-a caw tae maqloq-a, narhaq geuf maqloq-a, Yeqsur nae mr byan jir beu laer aer-aer pyar sawv ni yawdaef daef-eu mae. Zanrdawq khofdawq caw tae baqdanae kakhof jeq-anr za-eu nar maqngeur-a. Zanrdawq khofdawq caw tae baqdanae Miqyaer-anr gaq-eu mawrlar-eu mae. Aqmeq. Zanrdawq khofdawq caw tae baqdanae yawtsaq yawdawr tsawrhaq maqpyeuf lar nya. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-euq mirnae zanrdawq khofdawq-anr narhaq geuf ngaejawr-aq, Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq laer pyeuf dovlar-euq mae. Aqmeq. Miqyaer-anr gaq-awr Miqyaer-euq aerdawq narhaq-eu tsawrhaq laer dovlar-euq mae. Teumirnae iqnan aqduimaf nae yagaq ghae-eu tsawrhaq tiq ghaq-euq garkawv aqduimaf yagaq lof-aer Miqyaer-euq tsawrmyanr Yaeqbawq saerlu Miqyaer aerni yanr kar-eu. Aqyawf nae dawr nae bawdov ghae-euq yarhaw khoer baqdanae yawmuiq jeq par pyeuf law hawr khawf, aqyawf nae ngaeqdov laf-euq dawq, Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq nae bawdov ghae-euq yarhaw khoer nawq gharduq ma laer aernaeq-euq baqdanae, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr aryaq nymr nymr laer yawkawr ma-aer 30, 32, 32 heu yawkaq-anr yawkawr ma-aer aqyawf-anr nargawr gawr ma tiq hmq bi nyanq le nae shir mae laer aer-eu mae. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr yaeqbawq saerlu-aer maqya aerni, sar tiq taq-eu daef daef kar-eu laer iqnan haw tiqpov muiq-eu aryamq heu yamq lafkhoer gaq-eu iqnyir deuq naeq-aer paerya mawr joer-awr cawqcawq jeq pyeuf ma. Miqyaer nawq-anr myanluf ngae ghae luf, aqyawf dawq nawmaf narhaq luf.